Japralangso Rongdo Singnar arong ihum school kitchen ahem ingnar tovit tongtekang rai. 22 nong Sarupathar Mondol Congress Committee PCC Booth Committee Tour Program kepadopon. Japralangso Rongdo Singnar arong ihum school kitchen ahem ingnar tovit tongtekang rai. Sarupathar constituency keparlo Japralangso Rongdo Singnar arong along school kitchen ahem tove apor ingnar tongtekang rai. Kedamtang Phaikuni achiklo niphai 29 ajo apor Rongdo Singnar arong Rongdo English School along habit angnar school akitchen ahem tongtekang rai. Lapen hadak athanbang pen kaningjepon ateng ke halaso school along nonputa boundary wall abang longdundelang. Lapen alangli pen kepachini ateng ke kitchen ahem ta pakka mate cement ahem non anta longponpelang. Lapen school ahem ta henopik anlo, lasi akimi kekimpon thuji aphan sorkar pen nangrap-iktha pusi chiningripon. Tangte non angton pen alanglitum alamthe pen le puthot arjupon sinang. Japralangso pen netum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. Neli men Samuel Terang. Samuel Terang. Nangli ladak school along ke headmaster iklo ma? Master lo kalang. Oh. Nangli school amen koson ne? Itum school amen ke Rongdo English LP School. Rongdo. Tangte ladak nelitum karjulong, nanglitum hala school ahem la kitchen ahem abang ingnar tongrai pu ahok ma? Tove tongrai, tongrai lo. Non lang theklong pon non. Tum labangso kitchen ahem nanglitum aphan pakka ghor la government pen nangkepi jo lapuson longdunde ma nanglitum? Longdunde. Oh. Ante labangso ke kelongdunde athe abang ke kopuson lo, nanglitum ke apply dong, apply dundedet ajat ma, mate government pensi nangpipedet ajat lo? Apply dunlo. Seta nangpipelang non, apply thun bom nangpipo, nangpipo pusi pu. Sitame longle la. Longle la. Ante labangso longledet aphuthak ke nangli kopilo kemathapon ke, mane government aphan nangpivek nangji pu tong kipuji ma? Government aphan nangpivek nangji pusi pubomlo. Oh. Nangli student ke bang ko-an doji ne? Student chuning ke penang do, chuning ke bang 25 do, pining ke kom cholo. Bang 16. Bang 16 dei. 16. Ante teacher abang ke? Teacher abang banghini. Banghini. Te la nanglitum school ahem along kopine la repairing kadokave aphuthak apharman ke hem nangpibom ma koson lo? Oh, nangpibom. Nangpibom dei. Repairing. Ne long dei. Ante ladak midday meal ke ante koson lo? Midday meal ke pibom kaita. Ta pibom. Sang-ik jan masi non pin porikha sek mat pithek jalo. Ta choklo, arong ladak ke kopi arong iklo ne sir? Dak ke Rongdo, Rongdo arong ma lo. Kalang dei? Ta, ta, ta. Japrajan Rongdo arong. Soram Saikia. Soram Saikia. আপোনাৰ ইয়াতে, আপোনাৰ স্কুলত কি আছিলে আপোনাৰ? আমাৰ স্কুলত তেনেকে স্কুল বিল্ডিংটো পুৰণা হৈছে। নতুন বিল্ডিং এটা পালে আমাৰ ভাল হয়। তাৰপৰা আমাৰ স্কুলৰ ফিল্ডৰ বাউণ্ডেৰী ৱালখন লাগে। কাৰণ বাউণ্ডেৰী ৱাল নহ'লে মানে গোটেই ল'ৰা ছোৱালীবিলাক পিছবেলা আহি খেলি থাকে। তেনেকে হ'লে মানে আমাৰ কিছুমান গছ পুলি ৰুলেও বেয়া কৰি পেলায়। সেইকাৰণে আমাৰ বাউণ্ডেৰী ৱালটো লাগে। আৰু এটা নতুন বিল্ডিং এটা পালে ভাল আৰু। এই এনেই ৰিং কৰা আছে, কিন্তু খৰালি দিনত আমাৰ ৰিংটো শুকাই যায়। মানে পানী খোৱা গাঁৱৰ ৰাইজৰ কাৰণে অসুবিধা হয়। গাঁৱৰ ৰাইজেও ইয়াৰ পৰা নিয়ে কিছুমান পানী, তেও আমাৰ পানীটো শুকাই যায়। হয় নেকি? শুকাই যোৱাৰ কাৰণে আমাৰ ৰিংটো অকণমান দ কৰি দিলে মানে ভাল হয় আৰু। অলপমান ৰিপেয়াৰিং কৰিলে ন? ৰিপেয়াৰিং কৰিলে মানে। অ। ইয়াতে কেলে দিয়া নাই সেইটো মই গম নাপাওঁ বাৰু। আচ্ছা, সেইটোৰ কাৰণে আপোনাৰ চৰকাৰৰ ফালে কি ক'ব? আমাৰ নতুনকৈ কিটচেন ঘৰ এটা দিলে ভাল আৰু। হয়। কিটচেন ৰুম এটা। কাৰণ আমাৰ দুপৰীয়া ল'ৰা ছোৱালী ভাত খাবৰ কাৰণে লাগে। সেইটো দিলে ভাল আৰু। চৰকাৰক অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে আমাক কিটচেন ৰুম এটা দিয়ে আৰু। 22 nong Sarupathar Mondol Congress Committee, PCC Booth Committee tour program kepadopon. Patumi Phaikuni niphai 30 arni lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Saphapani lapen Japralangso along PCC Booth Committee tour program kepadopon. Saphapani PCC Booth Committee a President akehai Prodip Teron alangli pensi Saphapani PCC Booth Committee along mei chepahemphuponsi mesen pen mei padoponlo. Lapen Vophong PCC Booth Committee along ta President akehai Robinson Teron alangli pensi amethang a PCC Booth Committee along mei chejaponlo. Pini la longni along Sarupathar Mondol Congress Committee atum pen chihumri damsi kevangji keklem kedamponji alam chethanpon. Lapen aluhi aman pen nangkachetongdun akehai Sotro Teron, CEC, KADCC IC Sarupathar MCC. Jonasing Terang, LBCC President Manja, Rensing Timung, GSBCC Bokajan, Jameson Rongphar, YDCC President, Kehai Ingti Sarupathar Mondol President, Barnabas Teron, GS Sarupathar Mondol Congress Committee, Anjali Rongpharpi, SMMCC President, Hurmai Hansepi Treasurer, Lorson Induar, Senior Congress Worker Bokajan. Alanglitum kadokave chetongdunsi pini ning keparong lapen ning kepathe alam thanpon. Langdamlote Sarupathar constituency along Mondol Congress Committee atum pen kam keklempon chepadukpik an ajok kadokave keklem kedam ning arong-o ason thekdunlong. Japralangso pen netum apherangke nangkelo birta Muhiram Teron, Public TV, Karbi Anglong.